Plus One chocolate drink mixed with stevia. Chocolate namnam, healthy sa katawan. Sa iba ka man mag-umpisa, sa Red Horse ka pa rin mapupunta! Red Horse beer na lakas ng tama pero di wasak. Dito pa rin ang uwi mo. Dito pa rin ang uwi mo. Red Horse beer na lakas ng tama pero di wasak. Sa Red Horse Beer pa rin ang uwi mo! Red Horse, extra strong. The number one beer, ito ang tama. Drink responsibly. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DCRL Batak Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Sirmata ni Ilocano. Sirmata ni Ilocano. Programa nga pakangyagan ken pakalawlawagan kariti nagdudumang nga issues. Pakangyagan kariti programa ti gobyerno a pakabenepisyaran ken mangitag ay kariti umili. Dito'y pay ti pakamuan ken pakangyagan kariti nagdudumang nga success story nagbalin a sirmata ti kaduan. Sirmata ni Ilocano. Sirmata ni Ilocano. Get ita. Atuyen ti angkorman nyo. Good morning. Kada kayo amin na sang pada papagayam. Aldaw iti Miyerkules, Hulyo 15. Na gudwatay manen iti aldaw iti dayto nga bulan iti Hulyo. So idanon mi manen kada kayo iti programa tayo Sirmata ni Ilocano. Iti nagan iti gobyerno probinsyal nga dadawluan iti ngaget na singpet na anus managayat ken managtulong nga gobernador tayo, Gobernador Matthew Marcos Manotok, ti Communications and Media Office idadawluan ti officer in charge ni Miss Maria Rona Isabel Dawang kumablaw kada kayo ti gobyerno probinsyal tinaimbag nga oras sa dinuman napaset ti lubong iti ayanyo. Siyempre, dagiti kang runaan nga damdamag iti gobyerno probinsyal, saan nga may padanon kada kayo iti kasapaan nga gundaway, nawan iti kooperasyon iti RPN DZRL Radio iti siyudad ti Batak, ngay matmantunan ni Station Manager Rod Sadchan. Makadwa tayo iti Master Control, itatanga bigat ni Engineer Mike Ramos, ti seguridad iti estasyon, babayan iti panangiwanwan ni Mr. Jimmy Castillo, ken siyempre, madamdamak ket kumablao to, ti partner ko iti programa tayo Sirmata ni Ilocano ni kasamang Ronald Domingo. Tuy pagaymo Irene Ringor, kumablaw kada kayo amin iti naimbag nga oras sa dinuman nga paset ti lubong iti ayanyo. Kata sapel ako mata itultuloyo iti mga tarabay iti programa tayo Sirmata ni Ilocano. Tapno saan kayo nga pauli kada iti damdamag nga mapaspasamak iti bukod tayo nga lugar when iti bukod tayo nga probinsya. Dagiti kang runaan nga intay idasar iti programa tayo itatang bigat iti Miyerkules. Siyempre iti pakaseknan iti gobyerno probinsyal dati napinget nga kalikagom ni Governor Matthew Marcos Manotok nga saan nga mabaybayan iti beneg iti turismo baben kidati datayo iti probinsya tayo iti mga sapuyot kada iti tataag kakapintas nga buya iti probinsya tayo ng Ilocos Norte ket nalukatan dagiti tourist destinations ketagtultuloy iti panangi tandudo iti gobernador kada iti tatang tourist destinations iti probinsya tayo nga Ilocos Norte. Idi laing Biyernes ket naisiangkat iti konsyerto iti Lawag San Junes ken intuno Sabado ket sabali manen nga aktibidad iti maisayangkat iti sabali pay nga tourist destination iti probinsya tayo nga Ilocos Norte ken daytoy ket iti panakaisangkat iti drive tour iti Ilocos Cordillera iti Solsona Apayao Scenic Mountain. So iti agdamak ket iti manarman pala iti registration kada iti interesado nga makipaset kidetoy nga aktibidad. Ken kasameten iti pailaing nga pakaseknan iti naisayangkat nga regular session ti sangguniang panlalawig
lalawigan idi Lunes ket nagkaado dagiti napipintas nga damdamag nga napagsasaritaan. So karaman tupay kaditay intay ipadanon ito no sumarsarno nga gundaway iti pakaseknan tatad iti sabsabalipay nga natratar kabayatan iti regular session karaman dito dati panaka kiddaw iti Department of Public Works and Highways iti panangi baklay da pailan kadati nakonsumo kuryente ken kasamit iti danom iti quarantine facility nga kukwa iti nadakamat nga ahensya itay napalabas nga bulan ti Hunyo bayat nga maisagsagana dati panakapirma dati katulagan tinagbaitan iti DPWH ken kasamiten iti gobyerno provincial babaen iti dati panangibagi ni Governor Matthew Marcos Manotok iti gobyerno provincial. So amin dagitoy ken kasamiten iti tape interview kadwato iti kamkami iti media ken ni Mayor Aldrin Garbida iti ipadanon tayo iti sumarsaruno nga gundaway ken syempre tatang bigat aldaw iti Miyerkules dati gasat tayo tatangal daw ken kasamiten babenti panangidanon ni Apong Glen kidati horoscope para itatangal daw ken syempre dagiti damdamag iti gobyerno provincial ipadanon to iti kakadwa tayo iti Communications and Media Office kang rudan na ken kasamang Rosita Macalipis ken syempre iti Vice Governor's Office ni kasamang Frances Alegre ken barbari nga dantumet iti report nga maipadanon kada tayo ni Station Manager Roda Sadjan. So pangablawin tayo iti partner tayo sakbay nga itay aton pagrugan nga pagsaritaan dagiti na dumaduma nga indasar tayo iti dati nga bigat iti Miyerkules. Yes, good morning partner kay nakasamatan ka dagiti iso amin nga tumartarabay dumdumngeg ti programa tayo Sirmatan Ilocano keta kablawon da kayo tinaimbag nga bigat yo amin nga sangapada keta sapay kumata da kay manen kadagiti sibay ti radyo ken kasamatan kadagiti cellphone nyo kadagiti laptop yo dagiti agbuybuy ti Facebook live tayo naimbag nga oras naimbag nga ingkay panagadingdingig ken kasakan kanan kayo awis kada kayo apo nga kakailyan hanyo nga kalipatan nga i-likes i-share ti programa tayo kadagiti gagayem amamuyo tapni kasakit mangiganta dagiti kabarawan nga damdamag iti pagilian kang runan ti probinsya ti Ilocos Norte nang nangrunan dagiti pagi-share nyo ket dagiti gagayem amamuyo nga dayti na duma-duma nga paset iti lubong. So once again kablaawan da kayo tinaimbag nga bigatyo amin nga sangapada. Alawan gagayem ka na kabsat ket itatangal daw aldaw ti Miyerkules hintayo mangigan ti horoscope tayo itatang aldaw ket nang atamanen digitay gasat tayo itatangal daw gagayem ken kakabsat babae ni ti Bulang Kristal ni Apong Glen gagayem ken kakabsat so intay mangigan daytoy ipadano na nga horoscope tayo itatangal daw tapi kasakit maamuan nyo ken pasetmeten iti ingkami pangliliwa panglingling kada kayo no kastoy nga nasapang nga bigat. Okay, Apong Glen naimbag nga bigat mo. Okay, naimbag nga bigat men kasamang Ronald ken kasamang Irene ken kitay agbibuyan ti Facebook live iti Sirmatan Ilocano iti RPN 9. Okay, diyan tayo iti horoscope tayo itangal daw. Para kasi kita'y Aquarius. Di pa nagdadaras mo itangal daw, baliktad tabadong nga mapandya opisina. Okay lang din Manimit ba daw kita office mates mo, sabi ang moda, fashion. Fashion din Lucky color mo red. Okay, para ka DJ Pisces, anadan ta sapatos mo itangal daw, mabalin nga may kataswelas na, kaputa malabas sa dadalan. Ngayon na may mayat no, mangitugot ka ti extra nga kinelas mo na safety at lalo no agtutulo. Okay. Lucky color na kapote, no kapote ka man, puraw. Ari, mangitugot ka ti payo ket kapote, mabasa ka ti tudo itangal daw, mangisibro ka met nga ti baro nga pantalon. Iso nga glinong ka, no napiksa ti tudo. Okay? Parang kaan nga tudo ita. Lucky color ti payo mo blue. Taurus, at sa sumangpit nga gayem mo nga nakalalaing nga chismis. Mati ka mamati ka dagiti ipagpagana. Pero din na lang
data may isang gagayemyo. Umay lamang imerienda data sa nagatutangan. Pagawitin kayo din tun malpas kag-merienda kayo ta at papanam no at papanam kunam. Nakulit data. Laki color di face mask mo black. Okay? Para kadili Jenny Noy. Nagatag itangal daw sa oray natuloy kami lang nga nagradua ay natuloy ka nga nagradua iti senior high school natuloy. Di kita senior high school. Welcome to college. Congratulations. Paala ka ti spaghetti. Laki color mo yellow. Para ka kita cancer. Nagasangal na itata nakagatang ka ti kaparo nga TV. Nagapu ka deta ka dito tayo pinaglaklakong ti cactus. Itultuloy mo lang ti agpaado ti cactus. Para umadumit sa TBO. Laki color mo green. Leo. Para ka dito Leo at na magtiting ka ti rambutan. Ikan na ka ti friend mo. Yan dito i-offer na dayang aglako ka ti rambutan. Iso na nga minti na pigsa nga supplier ti rambutan. At yung potential na dito nga business. No, inka i-grab. Bumaknang ka dito na week. Bumaknang ka dito na week. Kaputi rambutan. Laki color mo red. Para ka dito Virgo. Di kinaboring mo itangal daw. Ag-live ka sa Facebook. Agbalin ka nga online teller ita Facebook live. Ilako amin nga madi mo unay mo susar di na balayo. Ato si mailakom. Kurang na lang ilakom nila kay mo tawa may tester na. Laki color na, kay blue. Para ka di na libra, itangal daw ket maawat mo te in-order mo di Lazada. Makiktod ka ta sa balimit te in-order mo. Imbes nga pantalon ket shorts met di na i-deliver. Mayam lang sa deta, may ilakom deta ka di kita ka office mates mo. At ito manggatang ka deta. Ilakom lang sa deta. Laki color mo, maroon. Para ka di kita Scorpio. Sumrun di kinagigit mo ang itangal daw, padalasap, ken matarimaan mo di talikod ka balayo. Ken pagbalilim nga backyard farming. Ang mula ka tinadumado mga nate, itangal daw. Kapag kumata ang paninda sa backyard farming mo. Laki color mo, pink. Sagittarius, aluwadan ti agisaksak ti kuryente itangal daw. At lalo no kalpas mo nga digos o kuryente ka. Baka at na pa sa dita ulit na balayo. Ang lalo ket nagtudumit nga ron. Baka di mo makita. Deta, kuryente ka talaga. Kita nga nasaya at nagisaksak ti kuryente ay pamagakabiit. Kitang mga magadagidigig gamaw. Laki color mo blue. Para ka di Capricorn. Dati ka tingin mauling horoscope sa'yo. No-upload na gawin no at the social media account mo. Kaya tingnan siya po di pinagalo di subscribers mo ken followers mo. Sumikat ka tinay nga post mo. Kaya nagbaling nga viral. Di ko lang amunan niya dito nga video nga ag-viral dun ka. Siguro dito tayo na ipatublak sa di kalsada yung at na-issued kahit kanal yung kasi siguro di dyan. Ngayon sila siguro ground. Okay, nakita grasa siya tangal daw. Tapos kung matanay kang kay mantigism, kay ragsak, para ka natin na horoscope yun. Kaya di yun na siya seryosoin, tan seryosoin yung pagka pumayso. Okay, this is Apong Glenn. Bye-bye! Bye-bye, Apong Glenn. Yes. Okay, di kita ro din iti gasa tayo tatangal daw in padano kada tayo ni Apong Glenn gagayem ken kakabsat ket laha ket sapay kumata na paragsak na kay manen ni Apong Glenn babayan ken kita horoscope tayo tatangal daw. Nangiya tulo din iti oras ala sa isa 23. Okay, partner, intaro din rugyanan nga danon ti pakabuklan dagiti naisagana nga damdama gidata nga bigat kasangwa nang inta rugyanan meten iti agalawat ka dagiti reports ipadanon ka dagiti kakadwa tayo iti field. Yes, kasamang Ronald ket may sakaritay na headline tayo timuno na gundaw ay kasamang Ronald may sakaritay kalikagom en dati talagang pursigido iti gobernador tayo ni Gobernador Matthew Marcos Manotok nga mangi tandudo iti dadapay nga panakay paduras ti turismo diti probinsya iti panagweno iti bayat iti panagtultuloy dati krisis nga gubwa iti COVID-19
COVID-19. No pay para iti panakalukat iti turismo, iti tourist destinations, iti probinsya tayo ng Ilocos Norte, kaya para pailaeng kada tayo iti uneg iti probinsya, wenno para kada tayo ng kakailyan, kakaprobinsyaan, kaya mamati iti gobernador nga dakkel iti may tulong na para iti dati saan nga pan nakabaybay ati turismo iti bukod tayong lugar. So kalpasan dati panakai sayangkat dati maysa nga no paysa nga dakkel ken kasamit ten basitay nga konsyerto itay napalabas nga Biyernes kasamang Ronald ti mismo nga lapas San Junes iti syudad ti Lawag. Into no Sabado ket may samanen nga sabaling aktibidad dati iusuat iti provincial tourism office dahito ket ti drive tour in iti Ilocos Cordillera ti Solsona Apayao Scenic Mountain kasamang Ronald. So into no Sabado daytan ket basit lang dagiti tata magutigot nga makipaset gapatadalang dati 70 nga available nga slots para iti daytoy tatang aktibidad gapo iti gagem wenno kalikagom iti gobernador tayo nga agtultuloy nga pan naka-obserbar dati social distancing. So iti bet dati pan naka-promote iti turismo ket masapol nga agtultuloy met iti pan nakaipatungpal dagiti na dumaduma nga protocol pakaseknan iti pan nakatagiben iti salunat ken iti seguridad tayo amin nga sangapada babaen ti dati panang obserbar iti social distancing ken kanayon nga panagusar iti face mask iti anyaman nga aktibidad nga maisayangkat iti probinsya tayo nga Ilocos Norte. So yaw awis met iti provincial tourism office iti pan nakipaset dagiti ka probinsyaan iti daytoy tatang aktibidad ket no pay saan nga dati magutgutigot iti panagusar kada iti bukod nga lugan at iti Ijaya iti probinsya ken kasamiten iti maki adanggay nga na dumadumang organisasyon nga mabalin nga paglugaon iti tour operators nga mabalin nga pagluganan to dagiti interesado nga makipaset iti daytoy tatang aktibidad kasamang Ronald ket no malagip mo ket adu dagiti mang daydayaw iti kinapintas dati Solsona Apayao Scenic Mountain dati tatapag sangatan ken ati asideg iti nagbetan iti Apayao ken kasamiten ti Ilocos Norte nga adda iti masarakan iti ili nga Solsona kasamang Ronald ket dadati panagapabuya dati slippery when wet kasamang Ronald ket bayat dati panagkanta dagiti tinaso nga grupo adda dati maijaya nga libre nga kape ken kasamit ten iti tinapay nga babaen iti panang sponsor dagiti tata establishment when dagiti establishmento dagiti kompanya nga kalikagom damet iti mga suporta ket iti tatang napinget nga kalikagom iti gobernador tayo nga mangitan dodo iti beneg iti turismo iti probinsya tayo nga Ilocos Norte. Nga ket di talaga dagiti protocol ket masapol nga naiget nga maipatungpal. So dagiti agtawen iti inemapulo ag pangato ken dagiti agtawen ti 20 ag pababa ket saanda nga mabalin iti makipartisipar iti daytoy tatang aktibidad ket dati nga aktibidad may isang kat tinasapa nga bigat gapot segun kadagiti nagturturungen iti nasaw nga lugar ket talaga nga makitam iti kinapintas iti nasaw nga lugar iti bigat bayat diti isingising iti init kasamang Ronald. So di nga rod may jaya iti libre nga kape ken tinapay ken kasamit ten iti dati tata panagtultuloy nga panang panpanunot iti gobernador tayo kadwan iti provincial tourism office mabalin nga kaditi sumarsarunong aldaw ket maadadal ken mapampanunot no anya manen dagiti sumaruno nga aktibidad ken no sa dinno nga lugar iti maitan dodupay iti panakai paduras na nga lugar iti probinsya tayo nga Ilocos Norte kas
paspaset datay kalikagom iti gobernador tayo nga maipaduras ti turismo iti bukod tayo nga lugar kasamang Ronald. Okay, so adda ti concert tatanal daw kasama nga Irene. Sabado kasamang Sabado. Ronald. Bigat. Wen kasamang Ronald dati Alas 7 kunam. palag pabuya dati slippery when wet gapatay nga rod Solson apayaw scenic mountain talaga siguro dati Ay, kalikagom ti sa bagay, gobernador dati Juan. maipakita no kasano iti kinapintas iti naso nga lugar bayat dati panang padpadaan iti isisingising iti init kasamang Wala tay Ronald. Jay kat sigurado nang nangro kadigita gundaway kat naangop kasama nga Irene aga todo. So ada di kita mapandi diyan no nasapa ka nga tanga talaga uray alas 7 alas 8 kunada hamo pay makita ni Apo init no detay talagang kalinaaw na kaanggap na kasamang Irene. Roger kasamang Ronald saan ko pahinga na padasan met tinagaturong iti naso nga lugar Well, kasamang Ronald. istorya namin di kitay riders nga mapapano ka kasamang Irene. So nga dapat di kitay popos dano ka makikita tayo nga detay talagang dete agang angap aglinlin naaw kasamang Irene na tipay kunada kat no sobrang tiag sao kunada kat nalamlam ni ispay ng bagyo kunada kasamang Irene. Roger, so karigito yung good daway metket din kasamang Ronald no karigito taga sabsabali nga probinsya ket talagang adon dagitay ag turturong iti naso nga lugar ngem syempre karigito nga gundaway nga datay palang ti krisis dati tata nga DJaya ken kalikagom ti gobernador nga pan nakaitandodo iti turismo karigito tata nga lugar iti probinsya ket para pailaeng kada tayo nga ag kakaprobinsyaan kasamang Ronald. Wan alakat sapay kumata makikinamayet ti tiyempo kasamang sapay Irene. la kuma kasamang Wan, Ronald. amom kat detoy detoy panawonen kat haanen nga maawatan numaminsan kasamang Irene. Ay pagsasaon ni Senador Amy Marcos nga narigat tayon nga datay naganan narigat nga matingiting no nya datay sumarsaruno nga panawen panyampo agapta talaga nga agbaliw-baliwen iti panyampo wenno panawen kadagito nga gundaway kasamang Ronald agtudo ita madadama aginit kasjay kasamang Ronald iti panawen sang kas idi kadagiti kalabes nga talagang panawen iti panawen ti panagtutudo keno dati panawen iti kalgaw ket talagang kalgaw latamet kasamang Ronald Kim tatakit talagang saan nga mauawatan iti panawen tayo. Agtutag bagyong kunam. Roger kasamang Ronald. Alawan gagayam ken kabsat ket incoming to nga rod ituntuloy ti programa tayo Sirmatan ni Ilocano. Dadun to pa yung informasyon damdamag ken intay to nagalawat kadagiti reports. Babayan kadagiti kakadwa tayo kalpasan kadagiti sumagmamano nga pamalagip tayo. Perdi ka ditalugan nyo mga karonda, ket agbirbiro kayo itinalaka ken di kanidad nga pagpatarimaanan. Basta mga karonda, haan kayon nga agpangadwa, kada dituyan bukod tayo a probinsya, ti mapang namnamaan. Isodayta ti ECF Auto Repair Shop. Ti ECF Auto Repair Shop ket ijaya na, dagiti nagduduma a serbisyo, kas kadagiti sumaganad. Change oil, overhaul, wheel alignment, wheel balancing, engine scanning, under chassis, electrical service, tires and batteries, air conditioning, suspension, brake service, clutch repair, ken dagdumapay. Ken saan la data, magatang pay sadyay dagiti nagduduma nga klase tiligay tiluban, car accessories ken dagdumapay. Ti ECF Auto Repair Shop ket masarakan iti Barangay 3 San Ildefonso, San Nicolas, Ilocos Norte. Dalan laing nga mapan iti San Nicolas Robinsons Mall. Wenno abagatan laing ti PNP San Nicolas, Ilocos Norte. Dinadung informasyon ag-text wenno tumawag kadagiti sumaganad 0998-338-7211 wenno 0917-558-4049. Ti ECF Auto Repair Shop ket kukwa ken matunan dagiti naayat natulong nga agasawa Honorable and Mrs. Elmer Failugna. ECF Auto Repair Shop. Pagpatrimaanan tilugan nga mapangnamnamaan ken mapagpalkan. ECF Auto Repair Shop. The shop we care for your car like no other. ECF Auto Repair Shop. Mapagayam, may
May samanan mo minimum ti Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix, itintay mga ga. Ano yung complete name mo tatay kuya? Benito Ramos, Barangay 7, San Manuel sa Ano ti Aman di O'Brien kuya? Ako, di sir, farmer citizen, ito, pag-drawing. Bali, dyan mga diabetic ko, di sir, diabetic to. Nung kano kayo nga nagsakit? Nandito, di wala siya. Kumusta nga itat na kuya? Medyo, si Barata ba, si Sir ang nandito, di mo lang. Hindi ko, sir, medyo makapsuta kayo din ako, kunting na makabangon. After 3 days, marimabatan na perfection di resistance sa natamtibang bayihon at tinasal na mag-at. Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix. Ang sarap ng natural. Mag-atalan ka rin butika kang drugstores. Dito'y lugar tayo. Isalin ket iso iti karapdan agaming iti maysa nga tao. Ngarud, masapul maintay tagidunan iti panagdaldalos. Tapno mayadayo tayo iti nagduduma iti klase ng masakit. Dahil nga mensahe nga intay mangigan ket isagsabit kada tayo. Isang gunyan panlalawigan member, Dr. Medal Gawat and Family, iti syudad ti Bataan, ken chairman iti Committee on Health, iti pagpandayan linteg, iti Ilocos Norte. Agpirpiro kay kadi nga kinapintas na serbisyo, apan nakatahimong nagitinilan mo. Bukas tagagayem ken kabsat sa anin na agpangatwa ken sa anin na mapantin sa bali. Agsipod kaadalituyen probinsya tayo ng runa iti syudad ti Bataan, ti Jesusa Memorial Home. Ken di kay tupulos agbatawi ti serbisyo na. Ti Jesusa Memorial Home ken eksperto ken pulido ti serbisyo nga ipaay na kada kayo. Ti Jesusa Memorial Home ken 24 nga oras nga nakalugat. Masarakan ti Jesusa Memorial Home iti dayaen a mismo iti Ricarte Park, Barangay Ricarte, iti syudad ti Bataan. Tinatong informasyon at text when tumawag iti cellphone number 0917-996-2942. Kukwa ken imatmatunan tinaanos man nakigayem ken alisto akasarsarita Barangay Chairman and Mrs. Sani Kamange. Jesusa Memorial Home. Ti Memorial Home makababaan iti presyo iti entero nga Ilocos Norte. Jesusa Memorial Home. Jesusa Memorial Home. Sirmata ni Ilocano. Sirmata ni Ilocano. Programa nga pakamigan ken pakalawlawagan kariti nagdudong mga issues. Pakamigan kariti programa ti gobyerno apakabenepisyaran ken mangitag ay kariti mili. Dito'y pay ti pakamuan ken pakangagan kariti nagdudong mga success story nagbalin asirmata ti kadwan. Sirmata ni Ilocano. Sirmata ni Ilocano. Get ita atuyen ti angkor manyo. Okay, tuloy-tuloy tiya programa tayo Sir Matan Ilocano. Datay nga ro din iti may kadwakin maudi na 30 minutos ti programa tayo. Okay, partner kasangwa ng ag-shout out ta ken kasameten agalawat kadagiti reports babaen kadagiti kakadwata. Iti ruar intaro din idano dagiti sabsabalipay nga naisagana aramen ken saguday ti programa tayo. Yes, kasamang Ronald kita kasi ti nakunak may isa kadagiti nga masakbay na kasamang Ronald adan ni kasamang Frances so sakbay nga rugyan tada ti may sapay kadagiti naidasar nga inta pagsaritan ta nga bigat inta pelang alawaten dati report nga padano ni kasamang Frances Alegre. RPN Radyo Ronda Live Report. Yes, good morning kasamang Frances. Good morning. Good morning. Inawat. Yes, kasama nga Ronald, kasama nga Irene. Good morning kada kayo. Ken kasamitan kada giti listeners, followers show iti PGIN FB page.
Dinawat ni Bukal Attorney Vicentito Lasso iti Department of Public Works and Highways wenno DPWH no adda iti panakabalin na ket isudan ti agbayad ti bill ti kuryente ti Equipment Management Division iti DPWH kabayatan ti panakausar ti nasa nga pasdeka akas isolation area dagiti health workers ditoy probinsya. Naitiket apawan nga di mataga ti panakabagi iti DPWH tapno mailawlawag ti gagem ken linaon ti resolusyon para iti katulagan ti gobyerno probinsyal ken DPWH. Basar ken ni Mr. Marcel Tabihe iti Provincial Resiliency Office ti linaon ti katulagan ket kasapulan iti panangilatang ti pondo ti probinsya nga 1.4 million pesos tapno mausar ti panangpasaya ti nasa pasdek kas pag naedan wenno temporaryo nga pagyanan dagiti health workers. Kuna ni Attorney Lasso nga gaputa ti probinsya ket pasayaaten na dinasa pasdek ti DPWH kas mausar nga isolation area ti probinsya ket mabalin nga subadan daytoy iti DPWH babaen iti panangbayad latan iti bill ti kuryente kabayaran ti panakausar na. Nupay kasta ti DPWH iti mangyuman to pay laing daytoy nga banag nga kid daw iti biyang ti sanggunyang panlalawigan iti regional office. Ti sanggunyang panlalawigan babaen ken ni Attorney Lasso ken kasama ti panangimaton ni Vice Governor Cecilia Araneta Marcos iti mangipampamuspusan nga darigiti mainot nga paggastusan iti probinsya ken naiget nga mangi-establisar iti nabenta sa relasyon kadigiti ahensyas ti gobyerno babaen ti panakibadang da nang runa kaday ti panawen iti pandemic. Daytay iti damag manipod iti sanggol niyang panlalawigan para iti Sirmatan Ilocano program, Frances Alegre reporting. RPN Radyo Ronda Live Report. Okay, thank you very much sa kasama nga Frances sa iti daytang report. Damag pa lang manipod iti sanggunya na panlalawigan. Okay? So, may isa data kasamang Ronald ken actually data nakasagana nga pagkasaritaan ta itatang gundaway kasamang Ronald ta may isa kadaytay tata naiget nga napagsasaritaan bayat dati naisengkat nga regular session iti sanggunyang panlalawigan iti Lunes dati panakai paay iti bileg ken ni Governor Matthew Marcos Manotok nga sumrek iti katulagan wenno mangibagi iti probinsya tayong Ilocos Norte nga makipinirma iti Department of Public Works and Highways iti naso nga katulagan para kidati tatapan nakausar dati pasilidad iti DPWH dati Equipment Management Division Area Equipment Section nga masarakan iti syudad ti Lawag ang kasamitan mausar nga sa isolation area para karitay quarantiners iti probinsya tayo ng Ilocos Norte ken syempre dati daratay pagyanan meta dagitay frontliners nga mangkita kariti tatang naka-quarantine iti nadakamat nga lugar kasamang Ronald ket kaskidati nadakamat ni kasamang Frances may isa kadagitay tata nakidaw kidati panakabagi iti DPWH nga ni Engineer Alvin Barry Tagikana kasamang Ronald dati Area Equipment Manager iti DPWH ket nakidaw nga dati nakonsumo iti kuryente ken kasama ten danom iti nasaong pasilidad iti napalabas nga bulan iti Hunyo ket ibaklay iti nadakamat nga ahensya kasamang Ronald ngem syempre dumet dagitay nangat nga to pay lang ni Engineer Tagikana so kunana ket padanon nan tupay lang kadagitay tatanangat nga to nga opisyal iti nadakamat nga ahensya kasamang Ronald iti panaganayas tadati dati panakatratar iti naso nga resolusyon kasamang Ronald ket mismo nga ni Attorney Saul Lasso iti nangkid daw kidato itatang panangi baklay iti DPWH
iti nasao nga na konsumo nga kuryente ken danom iti nasao nga pasilidad itay napalabas nga bulan iti Hunyo nga 10,000 nga pisos kasamang Ronald ta segun ken ni Attorney Lasso ket basit lang iti nasao nga kantidad no maidasig kidatay nabusbus nga may 1.4 milyon nga pisos nga nausar para iti nakapasaya at iti nadakamat nga pasilidad sakbay pa nga na i-establisar nga kasa quarantine facility iti probinsya tayo nga Ilocos Norte ket napita sa kasamang Ronald no mangi padanon ta iti sumagmano nga paset dito itatang napagsaritaan iti nasao nga session iti sangguniang panlalawigan iti laeng Lunes kasamang Ronald. Seems medyo may frustration ng konti yung sulat mo kasi nakita ko rin eh. Yes. Hello po. Magandang umaga po sa ating lahat. Kasi po, nung dumating po yung bills namin sa kuryente at yung tubig, nakita po namin na sobrang tumaas po yung consumption po natin sa kuryente. Tapos tumawag po ako sa regional office po namin kasi yung area po na yan, just want to clarify po, under regional office po yan, at yung engineering first district at yung engineering second district, wala po kasi pakialam po sa district ay sa area po na yan. Hindi po sila yung liable kung ano po yung nangyayari po diyan sa area na yan. Kaya yung regional office po namin, recommend niya po na mag-usap po ako sa PGIN regarding that matter kung sino po yung magbabayad po ng bills regarding sa kuryente at yung tubig po. Tapos, recommend din po nila na kung pwede po, gagawa po ng MUA ng PGIN tungkol sa bagay po na yan. Kasi hindi po nila may process yung yung cheque na gagamitin po namin sa pagbayad ng mga bills po ng area. So once this is clear, Apo Engineer, eventually okay na. Kasi ang nakalagay kasi sa MOA is in excess of your previous bill, yung mga months na dati nasa inyo, yung excess nung nako-consume will be shouldered by the PGIN. Yes, sir. Yes, may I also ask for the intercession of our resiliency officer, Madam Chair, if paano ba natin i-solve to at Apo Engineer Tabihe? Can you give us an update kung paano nangyari? How many are being quarantined at the DPWH area at paano ang arrangement natin? The Honorable Vice Governor and Presiding Officer of the Sangguniang Panlalawigan, Honorable Cecil Araneta Marcos, the Honorable members of this august body, our SP staff and the media, good morning. Sir, with your permission, the DPWH Bureau of Equipment offered their facility as initially as an isolation area for those with suspected or probable case, but eventually it was used as a quarantine facility for returning residents, returning overseas Filipinos and locally stranded individuals. It has a capacity of around 22 for quarantiners at a given time. That is the maximum capacity. And the PGIN
use some of our funds for the repair and improvement of the facility to make it more conducive to those who will quarantine in the area. And at this point, may we express our apologies to the DPWH if there was a delay in the processing of the payment for the electric and water bills of the office, since we have to make, when we consulted with the accounting office, there is a need really to have a memorandum of agreement between the PGIN and the DPWH before the payment can be processed and eventually be paid to INEC and Water District Prime Water, INWD and Prime Water. Thank you, Your Honor. Thank you, Engineer Tabi, Madam Presiding Officer, for siguro naman, Engineer Tagikana will now be happy na medyo yung ano kasi niya, well, we understand kasi naman this is a joint project, actually a very good cooperation between a provincial government and a national government at that regional department. We have come to the call for any help that we cannot experience this, we did not expect that this to happen, and it so happened na nagkaroon tayo ng ganitong problema. So I actually, Madam Presiding Officer, I actually asked from the local finance committee if they can come over and explain how the payment will be made. So siguro Sir Marcel will be the one to intercede on our behalf why if there may be question. I thought kasi this was assigned to the Committee on Health solely for the quarantine procedures, but it so happened na meron palang monetary consideration dito with respect to our chairman of the Committee on Finance and Appropriation. We took the cudgels of defending it, and here comes the supposed excess bills which will be shouldered by the provincial government. Well, if there are questions coming from the floor, Madam Chair, maybe we can accommodate if there will be questions. So are there questions? Yes, Honorable Respicio. Madam Chair, this is a question addressed to our sponsor, Madam Chair. Madam Chair, in page 2, line 17, it says that whereas PGIN decides to use the premises and agrees to the said proposal of the DPWH. But if we look at the memorandum of agreement attached, it says in page 2, number 4 of paragraph 7, that the first party shall pay the electric and water bills for the month of June and for the succeeding months until the premises is in operation as a quarantine facility in excess of the second party's monthly average bill of 6,296 and 63 cents and 397 pesos and 5 cents respectively. So the line 17 or the 8th paragraph of the draft resolution
is not consistent with number 4 of the DMOA, Madam Chair, because DMOA is given a retroactive application, when in fact paragraph 8 is in its present form, Madam Chair, present tense. So I propose then on proper time that the paragraph 8 should be amended so that it will read, for us, PGIN has agreed to the proposal of the DPWH and has started using the said premises, Madam Chair, in order that it will be clear. It will be clearer, Madam Chair. The observation of the gentleman from Lawag City is noted, Madam Chair. From the body, if there are still more questions from Engineer Tagikana and Engineer Tabihe, because I know they're building so many roads right now. Wala na siguro. Well, anyway, just a minor question, Engineer Tabihe. Yung kontador ng quarantine area natin, kasama talaga doon sa hindi po pwedeng ihiwalay kung sakasakali. Just paano ngayon natin? Yung setup po natin kasi doon, yung mga dalawa yung metro po ng electric bill po natin doon. Yung isa po, in-install ng Provincial Engineering Office nyo. Pero yung naka-align po lang doon yung mga aircon na apat na in-install po. Pero yung pinaka-main building po, yung admin building na ginagamit po din nila, yun po yung naka-align po sa metro po namin. Yun po. Yes, thank you, Engineer. Thank you, Madam Presiding Officer. Incidentally, yung isang area which is dedicated to our quarantiners, and some area are being dedicated to our front healthcare workers, Madam Chair. Kaya doon yung reception area where they admit the patients, and also they also use part of that area nung healthcare workers, the one where we do the swabbing. So they need lightings and syempre good air condition and the likes. So Madam Chair, there's one question coming from the gentleman from Lawag. Yes, Honorable Sal Lasso. Yes, Madam Chairman. This question, I hope will be answered by our OIC, Resiliency Officer, Sir Marcel. May we just ask how much the PGIN spent for the repairs for the buildings or facilities in the DPWH grounds, Madam Chair? Morning, sir. Initial estimate for the repair and improvement of the DPWH facility is around 1.4 million, sir. 1.4 million. In consideration of these repairs, Madam Chair, made at the DPWH grounds, can the DPWH just forego with the June water and electric bill so that the resolution to be approved by this August body will apply prospectively, considering the amount that the PGIN has already spent, Madam Chair? Because if we will total the electricity bill and the water bill in excess of what the DPWH was using in the month of June, this is just a small amount, Madam Chair. Anyway, both the PGIN and the DPWH has agreed to help each other gratuitously to address the COVID-19 pandemic in the province of Ilocos Norte.
because we are spending the BGIN, we'll spend again a few thousands only. Apo nga taga DPWH hangkad la mabalin nga digitoy nga 1,000 laeng iti buwan nga Hunyo ket halata baybayan ti BGIN at damit improvement nga 1.4 million ij areayo met siguro nga narigat, Madam Chair. Sir, nung sinabi ko po kasi sa regional office namin yun din yung kasi yung sinabi nila na any excess from start na may pumunta doon na nag-isolate na po, yun na po yung dapat bayaran po nila, yung more than 10,000 po ata, starting this June po. Yun po kasi yung sabi nila po. Yes, Madam Chair. But we are trying to persuade the representative from the DPWH. Just imagine 10,000 pesos as compared to 1.4 million spent for the improvement of your facilities in the DPWH. Apo, this is in the previous month, June. Why not start July para prospective yung application natin in its entirety? The resolution being considered by this August body. Sige po, itatanong ko po sa regional office. Sige po, yun na yung sagot, sir. Hindi na wala nang no need for any explanation. Sige po, because this is just 10,000 pesos compared to the 1.4 million that the PGIN has spent for the improvement of that facility. Anyway, we are all affected. Yes po. This is not for the PGIN. This is not for the DPWH. This is for the people of the province of Ilocos Norte. And what's 10,000 being given by the DPWH during these times? Ay po. Sige po. Okay. May that be in bold letters in our records, Madam Chair, that this amount will no longer be paid by the PGIN. Thank you, Madam Chair. So, DJ, kasamang Ronald, dati panang kidaw na Attorney Saul Lasso, kidati pan nakabagi iti Department of Public Works and Highways, the area equipment engineer, nga ni Engineer Alvin Barry Tagikana, iti Department of Public Works and Highways, kasamang Ronald. Katnupay nagpadispensar ni Sir Marcel Tabihe iti imuno nagundaway kidati pan naka-delay iti pan nakaipa iti bayad datay excess di dati when sobra di dati nga baybayadan ti DPWH iti naso nga pasilidad nga isu iti baklay ti PGIN ket kinidaw ni Attorney Lasso nga yanta nga itano ikumpara kidi chay na busbus iti pan nakapasiat ti pasilidad nga may 10.4 nga milyon na pesos ket basit lang nga kantidad di chay 10,000 pesos nga ibaklay iti DPWH iti napalabas nga bulan iti Hunyo yan tangay tala ti sumarsaruno Hulyo agingay iti kada pay lang iti mai-quarantine iti naso nga lugar ket anyaman nga excess ket talaga nga ibaklay iti gobyerno provincial kasamang Ronald. So kayat na nga sawon kasamang Irene. Di ba maususan dito quarantine facility ti DPWH. So agbayad metlaeng ti biyang ti probinsya. DJ kuryente ken danon kasama Ronald. Di excess di dati nga baybayadan da iso ti bayadan ti probinsya. Alawan la ti amok ket libre nga minen kasama nga irita willing met ti DPWH nga maaramat di kitay facility da nga magbalin kung nataman ket di nga quarantine facility kasamang Irene. Dayang arti panangikalintagan ni Attorney Lasso kasamang Ronald nga yan tangay ta ti DPWH ket iti panaki binulig na iti gobyerno provincial ket imman among datay ag tinulong da iti probinsya nga manglaban kidati COVID-19 pandemic babenti pa nakaipabulod iti nasaong lugar iti pasilidad da iti syudad Tilawag kasamang Ronald dati iti asidag iti hospital nga isu iti pakai-quarantinan dagiti returning resident kalpasan nga dati napasayaat iti nasaw nga lugar kasamang Ronald. So
iti mo nagundaway ket dat medyo adadatay saan nga ianamong kuma dati engineer gapota masapol nga ipa kamuna pay iti nangat nga tong iso nakasamang Ronald ngem in kalintegan ni Attorney Lasso nga masapol nga gutiguten dati pan nakabagi iti DPWH daytay nangat nga to nga opisyal iti ahensya yan tanga ita basit metlang nga kantidad dayjay makidkid daw nga ibaklay tinasong ahensya kumpara kadayjay nabusbusen iti pan nakapasya ti pasilidad nga may 10.4 nga milyon nga pesos ken may samet lang nga bulan dayjay ipabaklay iti probinsya iti nadakamat nga ahensya kasamang Ronald. Alawen kasamang Irene ket katakit talaga nga naglablabesen ti oras ta. Anang rod into bigate detay interview ken ni Mayor Aldrin Garbida. Oh, well, yan kasamang Ronald ta naglablabes natin deti oras. Well, alawan ag shout out taman. Okay, kablawan taman ni Sir Ronald Saludares manipod dita hunululuhawan. Faring Jeff Cabias, kanay dang agdingdingeg ni Mami Felicitas Cabias ni Kompad Alwin Cabias. Ditoy Sitio Sorngot, Barangay Subapaway. And of course, kinimanong Arnold kinimanang Nerida. Ditoy Hawaii Metlaeng ni Madam Flor de Lisa Lapat. God bless us all ko na natoy. Mabayag. Thank you very much kanina Madre Cristina Makatumbas. Ni Mr. Randy Archaga Santisas watching from Metro Manila ko na natoy. Good morning to both of you. Have a joyful broadcasting. Ni Apo Sangganya na Vine member Efren Valdez. Good morning Sir Ronald and Ma'am Irene. Hello. Ko na ni Sir Rudy Jean Tagatak. Good morning sir. Dingdingeg. Nagpukaw mo detan. And kasama ta na kablaawan tayo pa guri ka takit ka maligid duma dito yan ni nanadatan Milagros sa Puyawan Domingo. Bangin ka pa nagdingding. Good morning. Yung sakit ni Bats ko dati Bats ko sakit ni dato. Ni Emily Gonzales Asuncion, ni Rosalinda Nemedes, kasamatan ni Manong Dino Gantala. Okay, naibangi pa nagbuybuya mang Good morning. Ni Erwin Pakle. Dito'y Bungon. Kasamatan ni Mr. Akopan Kibin, ni Marites Tolentino Ilana, ken Apo Sanggunya na Bayan member. Amor Makalma Bagarino, ken kasamatan kablawan tayo ni Apo ABC President Elmer Failugna dita Bangi, ken kasamatan ni ABC President Elmer Verdadero dita Dingras, Ilocos Norte. Good morning sir. Ken kasamatan kablaawan Taypay ni Mr. Michael Mabuti Galakgak dito Vice Mayor's Office dito Siyudad ti Batak, ni Kasin Meldrin ni Bayaw Meldrin ken ni Kasin Marieta dita Hawaii. Okay partner, di kita kablaawan matan. Yes, partner, nalpasamin dito yan. Nalpasan. So, kablawan talataminen nga agabuybuya kasamang Ronald, siyempre karaman dita ni Kumadre Marilyn Nyosa, ni Auntie Carol Pagtama, kasama tayo ni Manang Leonie Tungpalan, kaya namang Flor Ragoho dita Canada, ni Josie Rokutan, kaya kasama tayo ni Joyce Villanueva, na baigsangahan nga nagbuya ti live ni Joyce, siguro keta very busy, ngayon impasingkad na, nga dati nukwa-recorde din kasamang Ronald, diti buybuyan na nusa nga makabuya iti live. Okay, alawin na partner ket tepa makadamaro din. Iti naganti gobyerno probinsyal nga dadolwan ni Governor Matthew Marcos Manotok ti Communications and Media Office dadolwan ni Miss Maria Rona Isabel Dawang ti pagayam yung agyaman iti parang tartarabayo ti programa Sirmatan Ilocano Irene Rigor. Ken pahabol pa ikablao teman ni Menardo Bibit ni Limstre kunano toy ni Dangadang Abad kasama ni Mr. Jimmy Castillo ni Mark Daniel Aguto ni Manang Pia James ni Jocelyn Olmo Lostre ken Romel Ponce Ednilao ken ni Alter Palma Marjorie Labasan Peha Labasan kunano toy. Thank you very much. Iti panagbubuya you can panagdingding iti programa tayo. Iti ni Manang Lorna de la Cruz kadita Hong Kong nimbangin kay panagbubuya ken panagadingdingeg. Iti nagan iti technical department ni Engineer Mike Ramos, kasama tayo ng kitkita ti seguridad testasyon tayo ni Mr. Jimmy Castillo, iti field ni kasamang Frances Alegre ken ni Apong Glenn. Supervision ken direksyon ni Station Manager Rod Sadyanto Inumotibiyang ni Ronald Domingo, manginandanon iti
na imbagadamag na imbag nga bigat tay amin nga sangapada. Babay na po ket padaanan nenti sumaruno nga programa kasangga at kalusugan. Nangaganyo ang programa ti Sirmatan ni Ilocano. Sirmata ni Ilocano. Sirmata ni Ilocano. Padaanan iti sumarunong nga paragparang manendet mo programa. Sirmata ni Ilocano. Sirmata ni Ilocano.